semaine à penser les plaies de ma chute vélo, mais en ce jour de Pentecôte, c'est le grand départ. La pluie est aussi forte que les amis nombreux. Long cortège pour rejoindre la guinguette d'un jour située à 6 km. Après les flonflons, c'est parti pour un tour. Objectif, la Suisse, sous des hallebardes. Le Jura suisse est vaillant, avec des montées à 20%. Le calme revient dans la vallée de la Lucelle, frontière franco-suisse que je passe et repasse avant que Saint-Louis ne me serve le déjeuner. Sur le Rhin, centrale de Kemp's de 1928. Dur le vent du Nord et dur la selle. Le long du fleuve, la route EDF me charme. Vauban m'ouvre les portes de Vieux-Brisac, celle du camping de Markolsheim et de l'épicier de Schönau restant close. Douche glacée, pâtes et dodo, raide, la selle aussi. Sur 40 km, le Rhin m'entraîne et le vent me retient. Strasbourg, paradis du cycliste. J'y cherche des gants, ce sera ceinture pour l'estomac. Passerelle pour Kehl et l'Allemagne. Au retour, l'Angelus m'alerte. Je dors à Gamsheim. Froid tenace, sucré salé germain délicieux. Bac à câble historique. Langue de Goethe à Leuterbourg. Col du Pigeonnier à Wissembourg et enfin camping au lac d'Obersiebad. À Obersteinbach, les cloches sonnent le glas de l'Alsace. L'inutile ligne Maginot parcourt les Vosges du Nord qui bientôt sont lessivées par des trompes d'eau. Réputée pour sa faïence, Saarbrück est noyée sous les eaux, celle de la Sarre me guidant à Saarbrücken. Ex-Fief-Wendel, Forbach est aussi triste que le ciel de Saint-Avold, la houille sinistrée ayant laissé de sombres traces. La pluie cesse à Carlin, dont la centrale et le coq n'attirent pas le touriste. Le site de La Houve est nostalgique, son âme ayant regagné ses puits. Au duc de Lorraine, le château de Malbrouck et à moi les bords de la Moselle, un partage équitable. Les signaux de fumée de la centrale de Cattenom annoncent le Grand-Duché et sa vitrine américaine, Luxembourg, qui manque d'un brin de frivolité. Longwy, cimetière de la sidérurgie et des émaux, conserve ses défenses, de Vauban. Par curiosité, je tente l'escapade à Verdun, ses 300 000 morts, ses blessés et mutilés. Fort de Vaux et de Douaumont, j'imagine les combats, les peurs et les douleurs, pour finir aux suaires et tranchées de baïonnettes, contraste avec la légèreté citadine et l'écoulement paisible de la Meuse. Retour sur Longwy pour reprendre mon tour de France au point précis où je l'ai laissé, le puits de siège du centre-ville.
Divertissement clos, direction Montmédy par la vallée de la Chière, une ville cliniquement morte. Au lever, la citadelle de Charles Quint revisitée par Vauban à fière allure. L'abbaye cistercienne d'Orval m'attirant pour sa bière en Belgique. Principauté durant 99 ans, l'exil huguenot du XVIIe vide Sedan de ses élites et de son commerce. Mézières est un bel horizon que Charleville, par une vilaine collision, assombrit. Après la forêt des Ardennes, la Meuse impose sa sérénité et l'Ardoise son cachet, dans l'étonnante enclave dont le cap est Givet. Les Ardennes belges défilent à travers le Val de Viroin, centre de l'Europe des 15, donc obsolète. Partout l'homme dévore la nature avec une effrayante boulimie. Je réintègre la France, ses bois et sentiers pour m'y perdre. Nuit copieusement arrosée à Signy. Le pavé belge m'annonce le non au référendum sur la Constitution, temps exécrable dans le parc de l'Avesnois, puis brève accalmie à Maubeuge, dont le clair de lune n'est pas au rendez-vous. Drôle d'écurie à Fény. Je coupe à travers bois et réapparais à Roisin, en Belgique. La désillusion valenciennoise se dissout dans le parc du Scarpesco. À Jeanlin, la bière mousse. Et à Saint-Amand-les-Eaux, les moustiques me traquent jusqu'à l'orage. Dû à Louis XIV, bref arrêt au terme, je gagne Bouvines et perds la tête à Lille, dont le cœur m'enthousiasme. Les apachtis de Roubaix lui donnent un chic de banlieue bourgeoise. Une urbanisation sans fin repousse mon couchage au pied de la nuit. Jambes mangées par les insectes, l'aventure est piquante. De la lisse canalisée me dépose au seuil des Flandres, où la jolie bailleule rougit de plaisir sous le regard amoureux du visiteur. À Watou, l'œil est aux aguets. À Oscapelle, l'impassible douanier voit tout mais ne dit rien. Terre de canot et pays du vélo, derrière chaque volant belge se cache un guidon. Vernon-la-Flamande m'enflamme, et avec ce vent du diable, tout incite à la pause, sauf la langue. Je prends la mer du Nord pour compagne et sous des trompes d'eau débarque à Dunkerque. Nuit à Malo. À l'aube, je fouille la ville à la recherche de mes 18 ans, puis m'éloigne par la digue que balaye un vent inouï. Calais, les Anglais sont nombreux, les bourgeois au chaud, les migrants sans logis, tandis que je grelotte sous tente.
L'âge d'envol de Blériot en 1905, Mémoire de Sangatte, Tunnel transmanche, le Cap Grinet fait grise mine, le froid ne lâchant rien. Allez, allô, pour ma chevaux, allez, allô, il porte la bête et nous le carreau, allez, allô. À Boulogne, l'odeur du poisson se marie au charme des rues. Soudain, le ciel menace, la fuite s'impose. Allez, allô, pour ma chevaux, allez, allô, il mange la viande et nous laisse les os, allez, allô. Le déluge annoncé a tenu ses promesses et à Étaples, je sèche auprès des artisans pêcheurs. Le Touquet est grouillant, sa température vivifiante. Allez, allô, il braque le vin et nous laisse l'eau, allez, allô. À Berck, pas de mer, pas de chien, pas un chat, tous sont fuis. Au pays de l'iode, ma cure sera d'une nuit. Premier bivouac, ok, les fractures d'avant-départ s'accommodent d'un sol bosselé. Accueil Picard en baie de Somme, réserve naturelle de tendresse, que je contourne par des sentiers boueux. Accès original à Saint-Valéry, qui ne sait pas me retenir, direction Cailleux et ses dunes pour dormir. Le sable est d'un confort moelleux, la réserve d'un silence total. La côte d'Opale est fastueuse, le spectacle géant, l'œuvre titanesque. Merce m'ouvre ses portes et sur la Brelle me ferme celle de la Picardie. Le Tréport sans la pêche et son poisson. Les falaises me guident à Dieppe où l'activité m'étouffe. Mais à Pourville, la féerie des lieux m'y scotche. Au soleil levant, l'éblouissement persiste sur le môle. L'option Véloroute visite l'arrière-pays. Je sens la mer sans la voir, mon envie s'en ressent. Tout ce riche patrimoine finit par me lasser, sus à la côte d'Albâtre, où Fécamp m'inflige de tristes retrouvailles. Camping pour les batteries. Trousse de toilette volée au camping, halte à la pharmacie. À midi, Étretat est un festin visuel, mais pauvre en calories, pour cause de commerce fermé. Œuvre de Perret, le Havre marie avec bonheur la ville et son port. Haut de 52 mètres, le pont de Normandie enjambe la Seine avec élégance. J'effeuille alors ronfleur en m'endormant. Le vieux bassin est une carte postale. Sur la côte fleurie, la popularité de Trouville contraste avec la bourgeoise d'Auville. Unis par le port, elles divergent par l'esprit, sacrée frangine. Les ambiances se mélangent. Année folle à Houlgate, accent suisse à Dives-sur-Mer, skate-surf à Cabourg, débarquement au pont de Bénouville, rafio de mes voisins sur le canal de l'Orne. Gênant le marathon, debout à 5 heures. Magasin fermé, long monologue avec le squelette d'une baleine échouée en 1885. Sword Beach, Juno Beach, Gold Beach précède Arromanches.
laisse place à celle du souvenir. D-Day à Omaha Beach, mémorial de l'espoir, puis celui de la liberté, au pied duquel je dors. Sans vache ni mère, Isigny-sur-Mer cumule les mensonges. Par dépit, j'emprunte la voie de la liberté, à contresens de l'histoire. Sainte-Marie-du-Mont, première cité libérée, jouxte Utah Beach, point d'impact de l'offensive américaine. La route court le long du littoral, sans jamais oublier ce 6 juin 1944. Si le fort de la Hougue, œuvre de Vauban, est interdit, les vétustes ateliers d'entretien de Saint-Vaast attirent les curieux. Barfleur mérite un arrêt, alors que Cherbourg et Sarade ont le béton triste. Le ciel se déleste à La Hague. Je campe au centre de Beaumont, malgré le maire, un poison dont le déluge me débarrasse. La pluie est une plaie, je m'abrite à la ferme manoir du Tour où s'exposent les Simonais. À Aumonville, j'y crois à peine, la cape est enlevée. Rapide escapade poétique au domaine de Prévert. Tapis au bout du bond, le cap de La Hague est à l'affût. Après l'extase, la Cogema, usine de traitement du déchet nucléaire. Je m'éloigne un peu du malade et dors dans les dunes. La façade ouest du Cotentin, habillée de landes naturelles au pelage très doux, est parsemée de quelques hameaux vêtus de pierres moussues. Parnaville, Port-Bail, Saint-Germain sont autant de pauses agréables. Le pont de la Roque, un vestige guerrier. Saint-Martin-de-Bréal, un campement merveilleux. Adieu à mon royaume, envahi par les embruns. Cité portuaire et balnéaire, Granville est synonyme de grande lessive. Sur son piton, Avranches offre un superbe panorama sur la baie et le mont Saint-Michel. Totalement ensablée, l'entreprise commerciale a remplacé poissons et encens par bibelots et coca. Nuit à l'hippodrome pour montures et cavaliers. Dernier galop normand. Polder, habité par des hordes de moulins, ce plat pays est armé d'étranges bateaux et d'un habitat costaud. Au doux nom de Cancale, le touriste salive, l'huître tremble. La baie s'efface, la côte d'Émeraude arrose Saint-Malo. Trop mercantile, je fuis corsaires et troubadours d'opérette par un pont autoroutier sur la Rance. Thermal est le calme de Dinard. J'entre à Matignon tel un ministre. Tiens, l'hôtel a changé de patron. À Cap-Fréhel, le mastodonte de pierre résiste aux assauts des vagues. La brume tombe, Saint-Mathurin me loge. Espace exigu me Poitenasse, Iffignac, commune du légendaire Inaud. Saint-Brieuc, une ville à la taille de la déception. Descendre sur le port que mutile un viaduc.
Pordic et Binic ont le mérite d'exister. 5 et Portrieux se prêtent à un couchage extra. À vélo, la propreté est éphémère. Je découvre que les Anglais en pèlerinage pour Compostelle débarquaient à l'abbaye de Beauport. À Paimpol, terre de musique et de danse, marché et port parfument les rues. Sur la côte de granit rose, terre et mer s'enlacent et se déchirent. Le Trieux est un rude obstacle. Les Ardrieux, une architecture surprenante. Je campe à Trédarzec. Tréguier, patrie d'Ernest Renan me comble. Pied-à-terre devant le clocher de Saint-Gonéry. Antichambre des merveilles, le chaos du gouffre et la côte des Ajoncs. Au cœur de cet art brut, la main de l'homme ne pouvant être que malheureuse, je l'évite. 19h, galopade effrénée à Lannion et nuit à Ploulec, parmi les nomades. Bien que généreuse, je délaisse ma famille pour les corniches d'Armorique. Égaré dans les terres, l'épicière de Saint-Jean-du-Doigt me remet sur la bonne voie. Santé fragilisée par la Ceuta, Morlaix vit dans l'ombre de son viaduc. L'orage gronde, je file tel le diable pour gagner un coin de paradis. Je délaisse mon Éden pour la grandeur perdue de Saint-Paul-de-Léon. L'histoire du passé corsaire de Roscoff et de l'île de Bax est inscrite dans les murs. Bretagne économe, je quitte Thio dans les mairies. Pose au hall de Plouescat, au village de pêcheurs de Ménéam et à la maison du Guet. Soirée télé face à l'océan. Les brumes sont épaisses, je patauge dans les marécages. D'étranges empilements granitiques complètent la présence des abers dont je retiens la folle exubérance végétale. Fin des terres à l'homme d'Ouvèze, ni falaise ni vent, mais un ciel noir. Au premier dolmen, la tempête m'enchasse, violence et urgence. La tante et moi sommes en émoi. Voici enfin les falaises atlantiques tant attendues. Le Conquet annonce la pointe Saint-Mathieu, où se mêlent petites croyances et grands larges. Remanié par Vauban, le fort de Berthaume surveille l'entrée en rade de Brest, fief de la marine, en panne d'intérêt si l'on exclut ses peuples vivants et son pont loupe, enfin Ips. Le Finistère est déchiqueté, j'y découvre l'existence du moulin à mer. Le Faou m'étonne, le pont de Térénèse me jette sur la presqu'île de Crozon. Face à Brest, la pointe des Espagnols supporte les blagues de 50 Belges en liberté. Camaret surgit, mais sans ses filles. Pénir me comble, je campe dans les alignements de l'Agadjar. Les paysages frôlent le sublime, le dénivelé s'amuse.
L'anse de Dinan est un régal visuel et auditif stoppé par le macadam. Dans le brouillard, 2 marcheuses baloises éclairent le cap de la Chaire. L'étape se clôt avec la jeunesse de Kerlaz. Je plie bagage entre 2 averses. Douarnenez a détruit ses emplois en renonçant à la sardine. Paysage champêtre jusqu'à la pointe du Vague, où la mer reprend ses droits. La baie des Trépassés, puis la pointe du Raz me sublime, l'ouest ultime est là. Je fuis sous un ciel d'encre, refuge dans les dunes. Océan rempli, départ sous la cape. Le dolmen de Porcepoulin est si propre qu'il en perd son authenticité. Pierre et humidité sont mes compagnes du jour. Au Guilvinec, 100% poisson, cela se sent et c'est bien bon. Les marins racontant la mer mieux que tout, je manque le dernier bac pour l'île Tudy, repos au parc de Kermadec. Pointe-Chaude des Ponts-l'Abbé, à Bénodette, je fais colin-colin avec les pêcheurs. Au pays du calvaire chrétien, le mien est climatique. La descente vertigineuse sur Becmenez me porte à Concarneau, premier port tonnier d'Europe. Comme moi, Trévignon déborde, tente dans la pataugeoire du stade de Nevers. Quelle journée! Le ciel s'épand jusqu'à Pont-Aven, célèbre par les 4 séjours qui fit Gauguin. Les abers sont source d'impasses luxuriantes et exquises. Base de sous-marins nazis, l'Orient surgit. Sur les quais, le voilier de Perron, recordman du tour du monde, impressionne. En ville, la fadeur des rues me pousse à Leinster, puis à Port-Louis, gendarme de la rade. Lourde journée que celle de la pierre, après Bels, les géants dressés d'Erdeven et le Carn de Ronde-Sec à 3 dolmens parallèles, l'intermède côte sauvage sur la presqu'île de Quiberon est revigorant. Au lieu du monolithe, Carnac s'étend sur 3 sites grillagés. Je fuis ces enclos pour celui de camping de Kérénis. Site mégalithique incontournable, Locmareker frôle l'indigestion. Pierre plate, grand menhir brisé, table des marchands, tumulus d'air gras et Manélude complète la collection. Les contours du golfe du Morbihan me mènent à Vannes, jolie reine de Bretagne, aux impraticables pavés. Caen au stade de Séné. Prise au piège du golfe et de la pluie, le bac du passage, ouvert depuis hier, me donne une victoire inespérée. Je franchis la Vilaine pour camper sur le terre-plein central de Saint-Molf et sous les eaux. Je quitte la Cape à Piriac. Dans les ports, la gare de l'Anchois fait rage, mais dans les salines de Guérande, le bien-être est total, la séquence sublime. À travers les marais, je rejoins la côte sauvage.
La fourmilière s'active, la Beaune bouscule, Saint-Nazaire me sort de ce fatras, et son pont de tant d'agitation. Soirée en bordure d'océan. Jusqu'à la pointe Saint-Gildas, le pays de Retz est balnéaire. Ensuite, plus sauvage, mais toujours superbe. À Pornic, vent et froid raréfient les rencontres, alors que le marais breton, formé de polders, n'est ni propice au courant d'air, ni à la promenade. Au Gois, la marée haute me retient sur le talus. 11 heures, la mer se retire, la chaussée émerge, la meute rugit, grave l'espèce humaine. Sur l'île de Noirmoutier, le calme m'assaille, la piste relie des hameaux endormis jusqu'au port de l'Herbaudière, avant un retour par l'Épine, puis le pont qui a ôté le statut d'île à cette terre. Après les pins, le béton de Saint-Jean-de-Mont, sacrée surprise. Piqué à travers le tapis de sol durant la nuit, j'aimerais en connaître l'auteur. J'explore la corniche vendéenne, puis Saint-Gilles, bloqué et mazouté. La piste du littoral demande équilibre et réflexe pour rejoindre les sables d'Olonne, une impossible conquête. Pris dans une énorme cohue, je fuis cet affreux tumulte. La Guitière cultive l'huître et Jard-sur-Mer la mémoire de Clémenceau. Là où le chouan a disparu, le parfum du varech demeure, le pertuis breton signant les adieux à la Vendée. Si Esnand ne convient pas au couchage, la pointe Saint-Clément s'y prête. La piste est un enchantement que l'élégance du pont pour l'île de Ré ne dément pas, même si je ressens une violente nostalgie pour le bac. La Flotte, port méditerranéen auquel il ne manque que l'accent. Saint-Martin fortifié par Vauban, Salans, Vignoble, voici déjà le phare des baleines et le retour. Nuit sur l'île. Retour continental à La Rochelle durant les francopholies. Les balances musicales déchirent l'ambiance feutrée du port malgré ses deux gendarmes, les tours de la Chaîne et de Saint-Nicolas. Sur la côte, des nuées de coccinelle pourrissent ma vie, mais à Rochefort, serait-ce le pont transbordeur qui lui communique une telle sérénité ? Toute la nuit sous les spots, l'église de Soubise n'en demandait pas tant, moi non plus. C'est à Brouage que Mazarin hébergea sa nièce Marie Mancini pour la soustraire aux émois de Louis XIV. Direction Oléron, dont les fortifications sont œuvre de Vauban. L'île se partage entre Huître et Selle. Le phare de Chassiron indique le retour. Saint-Pierre l'acte. Nuit insulaire et fête nationale. Après la fourmilière de Ronces-les-Bains, refuge dans le bois de la Coubre, puis à l'épicerie gourmande de Saint-Palais.
De l'étuve, Royan émerge. Tout m'y est infernal, surtout les autres. Le bac sur la Gironde m'attend, déjà Royan rapetisse. L'empressement vacancier pour quitter le bateau me navre. Une piste idyllique me mène au camping du Gurp, Berck. La forêt des Landes est immense, ses pistes ennuyeuses. La pinède d'Ourtin est généreuse, car Caen n'est qu'un simple îlot. Lacanau, une station réputée aux plages infinies. Sacoche repue, je reprends une pincée de pistes monotones. Au porche, un carré cuisine m'arrête. Le roulis des vagues emplit l'espace et le repas, le ventre. Reste à monter la tente. Nuit cadeau. L'ennui de la piste est lancinant. Le phare de Cap-Ferret m'en annonce la fin. Sur la rive, la brume se joue du paysage dans un ballet sensuel. Je troque océan et piste contre bassin et route pour juxtaposer plages et pêches. Écrasé par la notoriété de l'huître, ce lieu a pourtant d'autres atouts. À 19h, la poésie et les couleurs de Biganos m'y clouent. Teuf d'enfer, départ ronchon. L'or bleu bétonne le rivage, le présent écrasant le passé, alors que le futur m'inquiète. Arcachon m'apparaît comme une purge. Je l'oublie pour la dune du Pilat, une curiosité étonnante et vivante. Biscarrosse, l'urbanisme de loisirs aux odeurs de hamburger n'est pas pour me plaire. Je file sur Parentis. L'étang de Biscarrosse est truffé de puits de pétrole, une sombre réalité que le ciel d'encre n'éclaircit pas. L'orage éclate, Internet de Mimizan m'en épargne. Je réintègre le littoral et ses pistes soporifiques. À Contis, la nature lutte pour ne pas perdre pied face au béton. L'OMI gave mes sacoches. Saint-Giron vampirise les dunes. Réveillé par hélico sirène 4x4, j'imagine un incendie. Mais où? Encore frémissant, Moliette m'apprend qu'un trafic de drogue est la cause de mes frayeurs. Les stations concourent en fadeur. Le béton de Cap-Breton m'abat. Enfin, Biarritz se dévoile. Napoléon, Génie, Sissi, Noctambus et Charleston sont là. L'âme en fête, halte à Guétari. Pays Basque et Côte d'Argent, Saint-Jean-de-Luz incite à flâner. À Hendaye, visite du château d'Abadia, œuvre de Viollet-le-Duc. Puis au quai, abandon de ma vieille compagne, la mer. À la joie ibérique succède la terreur routière le long de la baie d'Assoa. Vite, en France, le col de Pinodieta domine Espelette, piment d'une nuit. Je délaisse les fossés du château pour la montée à Saint-Jean-Pied-de-Port, étape de mon Compostelle, il y a 1 an exactement. Un bruit suspect m'alerte sur le vélo. 2 heures de maintenance lui sont accordées.
Bastide, la route est un mur. Calvaire de 12 km pour le col de Burdine au Lacé, avant de plonger sur les hameaux de Suruc. L'eau du torrent est glacée, le guerrier affamé, le paysage délicieux. À midi, je dévalise la pauvre épicerie de Tardet Solorus. Ma roue arrière émet un râle douloureux. Le passage en Béarn n'y change rien. Mon inquiétude grandit face au mystère. Bivouac champêtre. Étape test, le géant m'écrase à la rince. Rude pente à Aubonne, promoteurs à Gourette, l'Aubisque se rebelle, le décor déborde du cadre, le col se rend. J'exulte. Dans la descente, ma roue m'angoisse. Col du Soulor, Argelès-Gazost, où Saint-Vélo ausculte ma monture. J'entre à lourd tel un boulet. Miracle, la foi en Bernadette et ses eaux ne me heurte pas. Nuit gitane. Luce Saint-Sauveur, où j'oublie Gavarnie pour le Tourmalet. C'est parti pour 18 km, à Barège. La pente est violente, le colosse est pur sénile, il est grandiose. Ce luxe me comble. La magie n'étant pas éternelle, le col y met fin. Après la joie intense, la vitesse extrême me grise. La roue cuine chavale la Mongie et campe à Sainte-Marie de Campan. La roue est dans ma tête, le dieu du vélo sévit à Campan. Agite du goupillon, ça me c'est brève. Conséquence, le brumalin se réveille dans un spin. Mon anxiété culmine au col. 10 mètres de descente, la jante explose. Reste 15 km pour Haro, puis autant pour le vélociste de Salary. Il est tard. J'achète sa seule roue, montage demain. Nuit au camping. Zut, la tente est restée sur le vélo. Caravane confortable, gardienne généreuse. À midi, le vélo piaffe. Retour à Haro, sur le Baudet cette fois. Au pied de Perresourde, 10 km de soleil, de couleur pour vaincre le col. Arrivée tardive à Bagnères de Luchon, où l'épicier sinistre, son sourire vitriolé. Bivouac dans le stade. Au matin, ma présence dans l'enceinte interpelle. Mon vélo rassure. Les termes ombragés contrastent avec les cimes lumineuses. La Garonne me guide, Saint-Béat bouchonne. Manté est un col exigeant que complète celui de Portée d'Aspect, dont les excès à 17% marquent l'organisme. Exemple, je me lie à la communauté foraine de Saint-Giron. Le charme discret des rues est un tremplin vers une nature montagnarde où piqûres et morsures sont une plaie. « 12 km roulants mènent au col de Porte. Préhistorique, la vallée de l'Ariège débouche sur Tarascon, dont l'apparence aguicheuse n'est que l'heure. Je fuis la pelouse du collège sous la pluie battante qui me lâche à Axe-les-Thermes. Au tunnel, plus de trafic, mais de soleil.
Ascension de Puymorin, j'évite l'Andorre marchande et après 60 km conquiert le col. À Bourg-Madame, un camp gitan, après m'avoir rejeté, m'adopte. Je quitte mes hôtes pour les Pritchards qui égayent Sayagouz, laborieuse progression due à 2 cols qui donnent accès aux 1550 mètres de Mont-Louis, fortifié par Vauban. Suivent 40 km de plongée à travers les racines catalanes, le tourisme de Villefranche et la somnolence de Prades, veillée par le pic du Canigou. Sur la plage, la fête à 50 mètres du tipi fut bruyante. Élixir de pharmacie puis apéritif, le bir et la saveur de tuire. Au Pertus, la frénésie des achats me pousse sans attendre sur les plateaux arides d'Espagne. Forêts incendiées, villages isolés, je campe à Garriguella, totalement séduit par ce pays de feu. Après le castel de Kermanso du 10e, Passion de Bali, je bute sur la Méditerranée à Lanza. Route vallonnée, j'entends ma roche chanter. Portbou est ma dernière escale ibérique. Pas de chien à Cerbère, pas d'enfer non plus. Parfums maritimes et vinicoles se mêlent à Banyuls. Les Pyrénées s'éloignent. Voici les stations clonées du Languedoc. Je dors dans celle de Canet. Le Barcarès manque d'originalité. Port-le-Cat expose son architecture des années 60, ère du tourisme de masse. Agréable surprise à Sigean, bourgade au charme rétro et au soleil écrasant. Narbonne, la roue arrière implore des soins, mais avant, nuit bourgeoise chez mon frère. L'expert mandaté traite le rayonnage de la roue. La quiétude s'installe, le tour reprend. Marais, station, plages et vignobles de la Clappe au puissant nectar. L'Aude est si sauvage que je m'y perds. Le canal du Midi me délace et sur les rives de l'Hérault, Acte est un bon plan, même si son parc est une poubelle. Les talus des 20 km de la presqu'île de Thau servant de camping, je vous laisse imaginer l'hygiène de ces milliers de vacanciers. L'horreur prend fin à Sète, patrie de Valérie et Brassens. Je plonge dans la solitude des marais. Le pont mobile sur le canal me livre à l'invivable. Palavas, Grande Mode, Gros du Roi, je monte la tente de nuit. Découverte matinale d'Aigues-Mortes, Marine par son canal, Samy par son passé. Le bac du Sauvage me dépose en Camargue. Les manades anticipent les Saintes-Maries de la Mer qui accueillirent Marie Jacobée, Marie Salomé et Sarah, patronne des Gitans, fuyant la Palestine. Les 20 km de digue de l'étang de Vaccarès sont dignes du paradis. Bac sur le Grand Rhône avant une nuit à Port-Saint-Louis.
Réveil brutal à minuit, les jets du parc noyant l'attente. La zone industrielle de Fos est laide. Martigues, dont le quartier des pêcheurs a inspiré Dufy, mérite un arrêt. Les stacks dominent Marseille, dont tous les appâts étincellent dans la chaleur d'un été flamboyant. C'est sur la plage du Pradon qu'épuisé je m'endors. Un pari risqué en ce samedi 6 août. Après la faune nocturne, la cité radieuse du Corbusier. Au port de Cassis, déjà les balais bossent, les bus arrivent, il faut partir. Chantier de la Ciotat, Pagnol, Fernandel, Mistinguett, Rému à Bandol, les images s'empilent. Le Var est brûlant, l'arsenal de Toulon interdit, ses quais animés et sur les hauteurs, un parking bétonné pour camper. Raide le couchage, mais rapide le macadam pour Gien, hier, hameaux vacances et dortoirs à bateau. Jadis réputé pour ses mines, pose web à Lalande-les-Morts. Nostalgie du petit train côtier devenu piste sans âme. Les stations s'imbriquent et se mélangent. Sur les plages gisent les suppliciés. Tentent sur la place de la Croix-Valmer. Descendent sur Saint-Tropez, à l'arôme bouchonné. Les riches se pâment, les pauvres battent. Cet air n'est pas le mien. Port-Grimaud, cité lacustre, créée en 66 par Spoeri, me divertit. Les stations défilent, je croise Saint-Égulphe, lieu de nidification du Belfortin. L'Esterel est un entracte apprécié avant Cannes et son palais. Nuit défile sur un rond-point. Nuit hachée par rodéo et course-poursuite. Je paraisse dans Valoris, terre de Picasso et de Napoléon, puis à Juan-les-Pins, faubourg d'Antibes, et enfin au pied de la marina de Villeneuve. Var enjambé, voici la carnavalesque Nice et sa célèbre promenade des Anglais du 19e. Villefranche-Beaulieu sur le refuge de l'aristocratie, Monaco et son rocher, celui des princes. À Menton, l'Italie remplace la France et les Alpes, la mer. L'orage éclate, refuge sous la tente. La montagne transalpine est superbe, ses boutiques minuscules. Au col de Vescaro, la France me revient. Sospel, la médiévale, m'enthousiasme. Le Turini me fait face avec ses 25 km de lacet. Le moral est au beau, mais le ciel en noir. Au col, la cape est enfilée, sous des trompes d'eau, la Bolène surgit, son mini-parc m'accueille. Froid vif pour rejoindre la vallée de la Vésubie, qui par un long faux plat, me mène à l'épicerie d'un autre âge, à Saint-Martin. L'ascension vers le col est régulière et à la Colmiane, la chaleur est enivrante.
Sur le versant abrupt, la route serpente dans les hameaux du Val-de-Blore. Le film est superbe, la Tinée il met fin. Direction la Bonnette à 60 km, halte à Isola pour Internet. Paresseuse, la Tinée me promène à travers sa vallée jusqu'à Saint-Étienne. Encore un brin de couleur, puis la route s'élève. Au Prat, ça grimpe fort. Soudain, le final se dévoile. Le camp des fourches désaffectées alimente l'inspiration. Le but se rapproche, le col est atteint, reste la cime de la Bonnette. 2860 mètres, le mythe se rend, polaire et grandiose. Plongeon vertigineux sur Barcelonnette. Frein changé, je campe à Josy. Dimanche, l'Ubaye est bruyant. Saint-Paul au pied de Vars, un édifice au versant fort pentu. Courte est l'escalade, magnifiques sont les panoramas. Au col, le froid est trop intense. Je bascule sur le terrasse où tout est si beau. Le pain d'épices à Guillestre me donne de l'appétit. À moi l'Isoard. Le faux plat d'Arvieux est mortel. Le mur d'ascension plus digeste grâce à ses épingles. La case déserte, un spectacle géant. Le col battu par le vent domine Briançon où je plante la tente. La vallée de la Guisane est chargée de cyclistes. La montée sur le Lotaret n'est qu'un faux plat appuyé, mais au col, la vue sur la Mèche est sublime. Souffle repris, les 8 km pour le Galibier sont d'un autre niveau. Le vent dangereux me pousse vers le vide. Le col glacial abrège la pause. La descente sur Valloire est impressionnante. Arrêt le temps de traiter l'onglet. Je croise le télégraphe. Dégringole dans la vallée de la Maurienne et campe à Modane. Superbe étape. Nuit froide et longue. Avec l'altitude, la Maurienne se farde pour me plaire. La Vanoise se dort, Termignon se repose, et dans le silence des glaciers, celui des évêques me parle. Bonneval se profile, Liseran envahit mon horizon. « 14 km d'escalade comblent mes yeux et mes vœux. À Notre-Dame de toute prudence, le col le plus haut de France est exceptionnel par son panorama et ses symboles. Déguisé en ours polaire, je dévale sur Val d'Isère et ma tanière. Au village, l'air est frisquet. L'usine à ski a perdu toute séduction. L'or blanc me donne des idées noires. Le barrage qui engloutit Tignes est à l'étroit. La Tarentaise me guide à Bourg-Saint-Maurice. Direction le Cormet de Roseland, soit 20 km superbes dans la fournaise. Derrière le col, ça sent le fromage. Halte à Beaufort. Les balcons de Haute-Luce font face aux 4807 mètres de notre géant, le Mont Blanc. Après un tel spectacle, la montée au Cési n'est qu'une formalité. Je campe au col. Au lever, les Aravis sont sous la couette, mauvais signe. Vallée de l'Arly encombrée, image de Megève intacte. Saint-Gervais conserve son parfum suisse.
Glacier mangé par les nuages, Chamonix me pousse au col des montagnes, vers aux Suisses. La pluie s'abat, un abri me sourit. La fort claque clôt l'épisode pluvieux, culbute vertigineuse sur l'austère Martigny. Comme moi affamé, le Rhône se jette sur le lac Léman. À Saint-Gingolph, mi-suisse, mi-français, le supermarché Migros refuse mes euros. Histoire d'eau à Évian, où l'orage me frappe, et tel un chien aboie et tourne autour de moi, jusqu'à la nuit. Ivoire, cité médiévale, touristique au couchage très arrosé. Ce matin, soleil et nuages jouent des coudes. Genève bâille tristement sur son lac. Je file sur Gex et la France. « 14 km pour le col de la Faucille, où la pluie me crucifie. Sous le déluge, je squatte un balcon à Bellefontaine. Le vent a tourné, je suis trempé alors que minuit sonne, les heures seront longues. Sur le vélo, il faut survivre. Les villages se devinent, ma solitude est totale. À Mout, la source du Doubs diffère. Le lac Saint-Point n'est pas encore plein. Et à 14h, la vigie annonce « Pontarlier !» Morteau fête la saucisse et Mèche l'apocalypse. Au pied du plateau, la pluie cesse. La clarté tombe à Pont-de-Roide. Dans la nuit, je boucle le tour. Belfort, la porte du garage, où les ombres prennent vie, la fête peut alors commencer.